Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú zoruriya message loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añí hás gorí Bangladecor muhajir kemot asó de añárar Rohingya báiyain ókkol beggúnoré cúkuriya gorí. Ar zedún niki duniyar kuna kuna añárar Rohingya zati báiyain ókkol asó, beggúnoré cúkuriya. Ekzonor hóbor ekzone lode yíanot beca beci cúkuriya. Toi yiántu ekkán hádesa dahá zará, yiántu ekkán Soiyod Nur báiyor ekkán video dure. Íbar théng ma main uthíl de Arkanor moidanot, Arkan Rohingya Salvation Armyr uggwá commander. Tóile báiyo, ek mottor íbar zindigi céc ói giyói. Tóile íba fol mikká ói giyói, fani ói giyói. Toi yíanolla bóli báiyor video uçár mazé bicí golot ói giyói, hás gorí zedún niki Arkan Rohingya Salvation Armyr murubbi ókkol asó, ar sáti ókkol asó, commander ókkol asó, zedún niki asó, beggúnoré íbaye hát zur gorí maf saiyé. Ar íbar torfóttu Rohingya báiye zeppá añí yó Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol óite dóri, murubbi ókkol óite dóri, beggúnottún añí yó hát zur gorí maf sai onorattú. Kiyólla ekzonor sókor mazé, añár sókor mazé hál foillé añí no dekí, ar uggwá báiye dekíbo de, yíanolla bóli. Tóile íbattú añí kol mari, karguzari beggún fusár loi, yar baade íbaye voice diyé onoralla, murubbi ókkololla, sáti báiyainolla. Íbare cúru óite akéri foijjonto, e foijjonto zedún niki sirícca gorá foijjé, edún sirícca Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu goijjé de yían, íbar nizor muk zubani añáre hoiyé. Tóile yar baade zaiyóre ehóno fottí mace mace zibá niki de, íba yó ehón foijjonto diyat asé. Íballa, íbar ki endilla hádesa óiye de, endilla duk faiyé de, ín honó bon nái. Íbar nizor muk zubane hoiyé de. Tóile yar baade Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahéd ókkol honó uggwá moidanor mazé cóhid óiye dóro, uggwá commander hádesa óiye, honókkanottu duk faiyé, átot duk faiyé, théngot duk faiyé, sókot duk faiyé, zendilla duk faiyé, endilla duk faiyé de iínoré beggúnoré hóros óite lóti tarár zendilla niki diyat uwá accíl fottí mace mace, endilla óite dóri cómpurno Arkan Rohingya Salvation Armyr fondor bútottu salai de. Hotá buzí faijjó niya? Tóile íin ítara zetará niki endilla duk faiyé, cúk faiyé, íinor bútottu abas yián aiccé diya, mor báiyain. Hotá buzí faijjó né? Ar ze báiyain niki cóhid óiye, íbar femilir mazé dua, e foijjonto ódode fottí mace mace ubar hók yián adai gorát asé, fuzi aindólla. Arkan Rohingya Salvation Armyr fondor bútottu. Kiyá Arkan Rohingya Salvation Armyr kanun yián e dóronor de tolla. Tóile mor báiyain, Soiyod Nur báiyor ziyán niki video duñrer, yián onora ziín niki sóiyi báiyain ókkol asó, íine honó halotor mazé golot buzá loiyóre no duñraiba. Añí onorattún hát zur gorí maf sai. Yar baade ín gollot maincé to gollot goríyore hámaka bidiyó yíanoré duñraibó, ar yíanor sombonde hotábattára hoibó. Ítara hoók goi, añára ziín niki bála abas dir, ar hók adde nahókore buzír, iíne honó hálotor mazé añára e hammánoré golot mano nizai. Faille sóiyi mazé aníbolla fottí eggúa báiyaindóre aros goijjóm, fottí eggúa báiyainde e bidiyó yíanoré onorá sóiyi goríba bóli, golot óiye de yíanottún sóiyi gorí diba bóli. Aññí acá gorí de báiyaindóre, añár báiyain, bóinain, zedún niki Ruáingga koum ókkol asó, onorá honókkán ham goríbar agottún beca beci bafi saiba. Dóro, añáre eggúa maincé muhábbot gorér, manúic íbaye añáre kiyólla muhábbot gorédde? Bái íbaye añár lói fúañti giyóre kiyólla boitó saádde? Ki añáttu ki ira juhar asé dé? Náki 10 kani 5 kani añáttu zobin asé dé? Náki añáttu thiañ foicá no añçédde? Añár lói fúañti kiyólla boitó saádde? Añára yíanoré báfi. Añár lói fúañti goríyore añáre honó, añár anewalar zindigiré honó borbad dito saár né? Añára yíanoré ekkána beci mozbut goríyore báfa sinta gorí. Ar noóile añárar nizor fecái añára nize lati maijjé fán endilla ói zai. Mor bái, hé? Yíanolla bóli aññí onoráre fottí eggúa báiyaindóre. Tóile Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore zedún báiyain niki cóhid ór, tarár femili óite dóri, zedún báiyainde duk faiyé, átot duk faiyé, théngot duk faiyé, zohóm óiye, iín beggún onorá duniyaré faiba de iín hañsé thaim. Kal kiyamotor maçor mazé onorá faiba de iín, añára ziín niki aam pablik ókkol accílam, tuáñrar fúañti añára sai tákiyum. Tuáñra ziín niki faiba, akérator ikká báfile, tuáñra ziín niki faiba, iín añára aam pablik ókkole tuáñrare iín añára sai tákiyum. Afsús goríyum. Ó bái, íbar tokka maga aññí no bilam. Bái, íbar hamor, bái, íbar fúañti aññí e hamot kiyólla aññí no zai? Eén hoiyóre añára afsús goijjum. Toi yíanolla mor báiyain, Allar waste ze honókiya endilla golot sóllot hotá loiyóre, honíkiye endilla goittó hoór, kessú social mediattún, torfóttún thiañ faiba, modot ókkol faiba, e modotor, lamba modotor acá goillé, social mediattú modot goríbo de ekbar. Social mediattú modot goríbo de ekbar. Ekbaror mazé zeén niki mula kéti goijjó fán. Mula kétittú zendilla niki mula ekbar añári loilé yían tobái, yían giyói, fúrai giyói, ar há no foré. Toi yá zodi tuñí zodi akérator ikká saiyóre zodi zindigire zodi félotte zodi óile, tuáñlla yían hondilla óibo hoó faro né? Zeén niki añárar decór horma kúñça, zeto tule eto bare, zeto tule eto bare. Hotá buzí faijjó né? Zeto tule eto bare. Endilla, zeén niki sádaron nalor faní, nalor faní fúrai no fare. Zendilla hóran óibo goi, nalor faní uçát táibo. Tuñí luwát táiba, uçát táibo, luwát táiba, uçát táibo. Endilla goríyore uçí táke de, endilla nal uçát táibo fán. Ek baijja tula, mula tula no hái, há no fare fán. Endilla golot ókkol onorá Allar waste no goríba buli aññí acá ummid gorí. Ruáingar bútore basá tonzim, basá tonzim hoilé basá tonzim lombor 1 ot foribó Arkan Rohingya Salvation Army. Ibá Ruáinga koumor loiyóre munafiki no goríbo, ar no goríbo, no goríbo. Kiyólla? Añára onorá zodi ekkiní gorí duk zodi bordac gorí no faridde zodi óile, górot aibá de, bou fuaindor dháke aibá de. Mogor Ki añára nizoré nize hóraf boni de yián buzíba. Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahéd ókkol hóraf óiye de no. Añárar gare añára hóraf óiye de yián añárattú buzá foribó. Añí acá gorí de báiyaindóre, añára Rohingya koum ókkolóre, añára zati báiyaindóre, añí yián e message cán loiyóre onoráre dil cánti di faijjí buli añí acá ummid gorír. Ar onorár dilor mazé ziyán niki Sóiyod Nur báiyolla ocánti aibó, ocántire añí onoráttu maf saiyóre añí onorár ocántire dur gorí faijjí buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video saiyé de yiánolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like,